Hola chicos, vamos a descubrir algunos tipos de ecosistemas naturales, en concreto los ecosistemas terrestres. Los ecosistemas naturales son los ecosistemas que las personas no han modificado. Pues bien, en los ecosistemas terrestres son los que encontramos en la superficie de los continentes, en la Tierra. Algunos ecosistemas terrestres que destacan son los bosques, que se desarrollan en zonas templadas, temperaturas ni muy cálidas ni muy frías. Los seres vivos que habitan allí cambian según el clima de la zona. En cuanto a las plantas, destacamos los bosques mediterráneos y los bosques atlánticos. Bosques mediterráneos, propios de la península ibérica, ¿vale? Con bosques de hoja caduca, hoja que no se cae. Y el bosque atlántico, en la zona del noroeste peninsular, con hojas y árboles de tipo caduco, como las hayas. La fauna, los animales de los bosques es rica y variada. Hay muchos tipos de animales. En los bosques de la península ibérica hay aves como la lechuza, mamíferos como las ardillas y varios reptiles e insectos. Otro tipo de ecosistema terrestre son las praderas. Las praderas son terrenos fértiles y llanos, situadas en zonas templadas del planeta y alejadas del mar. Hay algunas praderas cálidas como las estepas o praderas frías como la tundra. Y también hay praderas tropicales como la sabana. Los seres vivos que habitan en las praderas son también plantas y animales. La vegetación normalmente son hierbas y matorrales de arbustos bajos. Alguna vez aparece algún árbol, como las acacias, y la fauna, los animales, no son tan variadas como en los bosques. Destacan los roedores y algunos herbívoros como los bisontes o las jirafas. Todo esto en las praderas. Y finalmente los desiertos. En los desiertos hay poca agua. Por el día mucho calor y por la noche bastante frío. Como no hay agua, no hay vegetación casi. La poca que hay se junta en los oasis. Y tampoco hay mucha fauna, tampoco hay muchos animales, ya que los animales que viven en el desierto son animales que aguantan con poca agua, como los mamíferos, como los dromedarios, como los camellos, los buitres, animales que están acostumbrados a tener poca agua. Repasamos. Los ecosistemas naturales terrestres son ecosistemas que no han modificado las personas y que están sobre la corteza, sobre la superficie de la Tierra. Los principales, los bosques, las praderas y los desiertos. Hasta pronto.